For today's video, guys, adi naman kami yana ha pantalan han Biliran, ano? An iyo nakikita nga dida luyo, mga guys, ay fish cage nga usa ito ginkukuhahan han isda nga ginduduhol ha may palengke na asya it ginbabaligya han mga tawo, no? At kung nakikita man niyo ha akon luyo, mga guys, nga kung gaano kaupay it Biliran, ano? Dako pinagbag-o it Biliran nga may-ada pa kita ngadi helipad nga landing han mga helicopter kung may-ada nakadi nga mga bisita ha aton. Dako na ginpagbag-o it Biliran. Diri na pareho han una ba nga, ano na nga, mga hinsiring pa. Diri pa maupay pa, pero yana mas dako na pinagbag-o it Biliran. Maupay talaga it Biliran, guys. So, mas subay man una, kun hin-o man nakakadi ha Biliran, no? Kun hin-o nakakadi ha Biliran, kun ano an kadako pinagbag-o it Biliran, ngan an mga, an Biliran la nagbag-o, pero an mga tawo waray pa magbag-o. Siguro mga sunod pa ito nga mga bulan, magbag-o it mga tawo, no? Ngan ada bukid, mga guys, nakikita niyo kung gaano kaupay it bukid nga gintatawag nira nga Little Batanes, no? Han una, mga guys, ay ginpilit ko tiya pagsagka, pero waray ako makaabot ha tuktok ba niya kay tungod hin kamupuypoy hin tuhod ngan di na kaya sagka kay tungod hin kapaso-paso ngan waray la adto plano, waray maplanuhi an pagsagka ngadto, biglaan la. Ngan siyempre, pag sugad ngani ito, kailangan ready kita, no, sa mga ganyan na, mga sugad nga mga butang. Pero waray man kami ito ka-ready adto nga mga panahon nga pagsagka namon ngadto. Asya ito waray ako makasagka. Little Batanes. Pero pag an hin-o na nakakadto ito nga Little Batanes, paki-comment na la sa comment section, ano, kung hin-o nakakadto. Pero nakakadto man ako, pero di na ako kutob ha may nagpupurok na mga tubi. Pero nakikita ko it Biliran ngan maupay it view, labi na kung siguro kung adto ka tuktok, no, kung ano pa it niyo makikita, siguro makikita niyo an Leyte. So, kita natin bridge, mga guys, diri pa la kaayo makita kaupay na, kaupay it view nga makikita niyo diri Biliran, no? Labi na didto nga ginbag-o, gin-iinayad nga mga building, no? Mga bag-o nga mga building nga mga ginhihimo. Nga an aton liwat nga nasunugan diri ha may, ano ngaran ni? Ha may San Roque. San Roque, gin-ayad an kalsada, ginpapahaluagan. Kay para it nangangagi, diri kuan, diri maapiki, no? Kay bali two-way la ito didto, pero ginpahaluagan niya. It bali siguro magiging four-way na ito ngadto, sunod, puhon. Pero yana, gin-inayad pa it kalsada. So, asya la it, mga idol, no, mga guys, nga aton video, nga damo nga salamat han iyo sobra nga solid nga suporta niyo ha akon, nga akon mga vlog nga ginhihimo. Actually, han mga diri gusto an akon mga video, no, okay la kamo mag-scroll, scroll la kamo kon diri niyo gusto an akon mga video. Han mga gusto an akon mga video nga nahihimo ha adlaw-adlaw, nga damo nga salamat. Usa la ini akon maisisiring ha iyo. Dako nga salamat ha iyo nga tanan nga suporta ha akon nga hinaot ako nga bilang content creator ngan gamay nga content creator nga magsige la kita, magpadayon la kita kay diri man kita yana pasiring pa gintutugma it panahon, maabot gihapon an panahon para ha aton nga makaangat kita. Kaya an mga content creator nga para sa akon nga nagtitikang pa la, magpadayon la kita, han padayon hasta makaabot naton an aton ginaasam nga magiging content creator. So, amo la ini, kutob la dinhi akon video, nga damo nga salamat ha iyo. Ngan ayaw kalimot hin pag-follow, like, comment, and share para updated kamo han akon mga susunod nga mga video. Salamat!